À l'issue de la représentation, nous devions nous rendre à un bal avec toute la troupe. Mais irrésistiblement, nos pas nous conduisent chez moi, boulevard Saint-Denis. T'en souviens-tu, ma bien-aimée? Notre première nuit, c'était une nuit de carnaval. La nuit du 22 février 1833. Ta petite chambre était pleine d'un adorable silence. Au dehors, nous entendions Paris rire et chanter, et les masques passer avec de grands cris. Au milieu de la fête générale, nous avions mis à part et caché dans l'ombre notre douce fête à nous. Paris avait la fausse ivresse. Nous avions la vraie. Oh oui, nous étions enivrés. Tes mains, telles celles d'un magicien, faisaient onduler mon corps à la recherche du plaisir absolu. Mes caresses te grisaient, mes lèvres t'enflammaient. Tu semblais fasciné de me voir tant oser. La pudeur n'a plus sa place quand l'extase nous enlace. Mon ventre se déchirait. Mes yeux voulaient rejoindre ton âme. Mon cœur se déployait. Et tu t'es engouffré avec avidité dans cette brèche délicieuse. Une nuit entière à s'aimer. Ton désir, sans cesse ravivé par ma soif. Quand au petit matin nous trouvâmes l'apaisement, nos deux corps l'un à l'autre mêlés, nous n'avions échangé aucune parole. Nos yeux, nos mains, nos sens avaient parlé pour nous. Le langage du corps est si beau et si fort quand les mots sont absents. Le temps se suspend. Tu avais aimé Adèle? J'avais eu plusieurs amants. Mais ce soir-là, nous avons tous les deux rencontré les possibilités infinies de l'amour physique. Cette entente exceptionnelle a été le ferment de notre couple et t'a toujours ramené vers moi. Ah, ce petit carnet noir, comme il est cher à mon cœur. Quelle fierté de t'avoir inspiré ces phrases sublimes. Sur le premier jour de l'année, j'écrirai « Je t'aime ». Sur le dernier, je t'adore. Tes caresses me font aimer la terre. Tes regards me font comprendre le ciel. Je te définirai d'un mot, ma pauvre amie, un ange dans un enfer. La beauté, tu l'as. L'intelligence, tu l'as. Le cœur, tu l'as. Si la société t'avait traité comme la nature, tu serais bien haut. Mais ne t'afflige pas. La société n'aurait pu te faire que reine. La nature t'a faite déesse. Je l'ai relue 100 fois cette phrase quelques mois plus tard. Quand il a fait affronter les colibés et les sifflets des spectateurs venus assister à la première de Marie Tudor. Tu t'étais pourtant battu si fort, mon Victor, pour me faire incarner le rôle de Jane, aux côtés de Mademoiselle Georges. Tu avais combattu les réticences du directeur de théâtre, des autres comédiens, de ce bellâtre de Pierre Bocage qui m'avait si durement traité, d'Alexandre Dumas, qui aurait préféré voir Mademoiselle Ida, sa protégée, dans le rôle. Jusqu'à la presse, qui sous la plume de Sainte-Beuve m'avait trouvé détestable. Quelle humiliation! Jouer en percevant le mépris de son partenaire, qui évite votre regard, qui semble s'ennuyer devant la longueur de votre tirade, qui se raidit à votre approche. Entendre au premier rang les gloussements d'une rivale qui aurait souhaité être à votre place. Ce soir-là, je n'étais plus la Juliette belle et majestueuse qui t'avait séduit. Et la petite orpheline aux pieds nus.
courant éperdu sur les plages de Bretagne. Comme l'être humain est fragile, n'est-ce pas?